Hello students. Today we are going to discuss about market research. This is a subject of BBA course for 5th semester. In this topic, we are going to discuss about foundations of research, introduction, meaning and definition of research, scientific method, nature and objectives of research. Introduction. Research is undertaken in all fields of activity. Means research is undertaken in almost all fields of activities. Take for example in agriculture, trade and commerce, banking institution, educational institution, health industries, tourism, etc. Why research is conducted? Research is conducted either to improve the existing body of knowledge or process or to find a solution to a problem. The advancement of technology in every field of study is the product of research through different ways of thinking and also because of critical examination in the field of study. As a result, researchers are developing and testing new theories based on existing knowledge and contributing to the advancement of existing practice and profession. For example, typewriters are replaced by computers are replaced by laptops, mobiles, and also trading and business activities are turning to e-commerce, e-shopping. All this is because of advancement, and that advancements in every field is because of research. Economies are turning to cashless economy. All these improvements in economic activities are due to extensive research in these fields. Hence, understanding research and research process is an important part of every discipline. Meaning and definition of research. Meaning. Research comprises of two words. Those two words are re and search. Here, re means a repetitive or iterative process, and search denotes making a thorough examination. Means research is nothing but testing repeatedly and looking over carefully in order to make a thorough examination and to find new facts, ideas, or to establish new theories or to improve new theory in different areas of knowledge. ಮೀನ್ಸ್ ಪುನರಾವರ್ತಿತ ಪ್ರಕ್ರಿಯೆಯಿಂದ ಮತ್ತು ಕೇರ್ಫುಲ್ ಅಬ್ಸರ್ವೇಷನ್ನಿಂದ ಎಕ್ಸಾಮಿನೇಷನ್ನಿಂದ ನ್ಯೂ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ಸ್ ಐಡಿಯಾಸ್ ಮತ್ತು ನ್ಯೂ ಥಿಯರೀಸ್ನ ಡೆವಲಪ್ ಮಾಡೋದು ಮತ್ತು ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಏರಿಯಾಸ್ ಆಫ್ ಸ್ಟಡಿನಲ್ಲಿ ನಾವು ನ್ಯೂ ನಾಲೆಜ್ನ ಇಂಪ್ರೂವ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡೋದು ಇದಕ್ಕೆ ನಾವು ರಿಸರ್ಚ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. Now we will see the definition of John Best. John Best says research is a systematic activity directed towards discovery and the development of an organized body of knowledge. John Best says research is a systematic activity. ಸುವ್ಯವಸ್ಥಿತವಾದ ಒಂದು ಪ್ರಕ್ರಿಯೆ directed towards discovery and development of an organized body of knowledge. ಸುವ್ಯವಸ್ಥಿತವಾದ ಒಂದು ಪ್ರಕ್ರಿಯೆ ಇಂದ ನಾವು ಒಂದು ಹೊಸದಾದಂಥ ಒಂದು ನಾಲೆಜ್ನ ನಾವು ಅಭಿವೃದ್ಧಿಪಡಿಸೋದಕ್ಕೆ ನಾವು ರಿಸರ್ಚ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. So now we will see the definition of market research.
given by American Marketing Association. American Marketing Association says research as marketing research is a function which links the consumer, customer, and public to the marketer through information. Marketing research is nothing but it is a function which links the consumer, customer, and public to the marketer through information. So what kind of information? That links the consumer, customer, and public to the marketer or manufacturer. Information used to identify and define marketing opportunities and problems. For example, what kind of information the marketer would like to know will be the consumer's taste and preferences and opinion about product quality, pricing. All these things the marketer may interested to know from the consumer. These information provided in correct time will help the marketer to earn more profit and also to stay in the market, and also to improve his or his company's marketing opportunities and solve problems problems maybe in relation to sales decline or poor product quality, etc. So this type of information from the consumer, like a satisfaction about product, a consumer satisfaction about product, and their taste and preferences and their needs, etc., will help marketing and marketing institutions, even manufacturing companies. So research in these areas definitely will improve the marketing performance, and also it will improve the understanding of the marketing from the point of view of the manufacturer. Now we will see scientific method. Scientific method is an important part of research activity. So every research should follow scientific method. Scientific method is the pursuit of truth as determined by logical considerations and is a systematic interrelation of facts which is achieved by experimentation, observation, logical arguments from accepted postulates, and a combination of these three in varying proportions. Scientific method is nothing but ವೈಜ್ಞಾನಿಕ ವಿಧಾನ. ವೈಜ್ಞಾನಿಕ ವಿಧಾನವು ತರ್ಕಬದ್ಧವಾದ ಪರಿಗಣನೆಗಳಿಂದ ನಿರ್ದೇಶಿಸಲ್ಪಟ್ಟ ಒಂದು ಸತ್ಯದ ಅನ್ವೇಷಣೆಯಾಗಿದೆ ಅಂತ ನಾವು ಹೇಳ್ಬೋದು. ಅಂದರೆ ಲಾಜಿಕಲ್ ಕನ್ಸಿಡರೇಷನ್ಸ್ ಅಂದರೆ ತರ್ಕಬದ್ಧವಾದಂತಹ ವಿಚಾರಗಳ ಒಂದು ಪರಿಗಣನೆಗಳನ್ನು ನಾವು ಒಂದು ಸುವ್ಯವಸ್ಥಿತವಾದ ಒಂದು ಸಂಬಂಧಗಳ ಮೂಲಕ ನಾವು ಅದನ್ನು ಎಕ್ಸ್ಪೆರಿಮೆಂಟೇಷನ್ ಪ್ರಾಯೋಗಿಕವಾಗಿ ಮತ್ತು ಅವಲೋಕನ ಮಾಡುವುದರ ಮೂಲಕ ನಾವು ಅದನ್ನು ಡೆವಲಪ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಅಕಾರ್ಡಿಂಗ್ಲಿ ಸೈಂಟಿಫಿಕ್ ಮೆಥಡ್ ಇಂಪ್ಲೈಸ್ ಆ್ಯನ್ ಆಬ್ಜೆಕ್ಟಿವ್, logical and systematic method which is free from personal bias or prejudice, helps to ascertain demonstrable qualities of a phenomena capable of being verified, and is guided by the rules of logical reasoning, investigates the proceeds in an orderly manner, suggests internal consistency. ಅಂತೆಯೇ ವೈಜ್ಞಾನಿಕ ವಿಧಾನವು ತರ್ಕಬದ್ಧ ವಿಚಾರಣೆಗಳಿಂದ ಕೂಡಿದ್ದು, ಇದು ವೈಜ್ಞಾನಿಕ ವಿಧಾನವು ವಸ್ತುನಿಷ್ಠ, ತಾರ್ಕಿಕ ಮತ್ತು ಸುವ್ಯವಸ್ಥೆಯ ವಿಧಾನವಾಗಿದೆ.
ಇದು ವೈಯಕ್ತಿಕ ಪಕ್ಷಪಾತದಿಂದ ಮುಕ್ತವಾಗಿದೆ ಮತ್ತು ತರ್ಕಬದ್ಧ ನಿಯಮಗಳಿಂದ ಕೂಡಿದ್ದು ಇದು ಪರಿಶೀಲಿಸುವ ಸಾಮರ್ಥ್ಯವನ್ನು ಹೊಂದಿದೆ. ಸೊ ವೈಜ್ಞಾನಿಕ ಮೆಥಡ್ ಅಂದರೆ ಸೈಂಟಿಫಿಕ್ ಮೆಥಡ್ ತರ್ಕಬದ್ಧವಾಗಿದ್ದು ಸುವ್ಯವಸ್ಥಿತ ವಿಧಾನಗಳನ್ನು ಒಳಗೊಂಡಿದೆ ಮತ್ತು ವೈಯಕ್ತಿಕ ಪಕ್ಷಪಾತದಿಂದ ಮುಕ್ತವಾಗಿದೆ ಮತ್ತು ಪರಿಶೀಲಿಸುವ ಸಾಮರ್ಥ್ಯವನ್ನು ಕೂಡ ಪ್ರಾಯೋಗಿಕವಾಗಿ ಪರಿಶೀಲಿಸುವ ಒಂದು ಸಾಮರ್ಥ್ಯವನ್ನು ಹೊಂದಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. Approaches for scientific method. There are 3 approaches through which scientific study can be conducted, and they are deduction method, induction method, and combination of both. The combination of deduction and induction method is also called as hypothetico-deductive method or scientific method of research. So first one we will see induction, the empirist's approach. In induction was the earliest and even the commonest popular form of scientific activity. It starts from specific observations and sensory experiences and then develops a general conclusion from them. Induction ಮೆಥಡ್ ಅಂದರೆ ಇದು ಆರಂಭಿಕವಾಗಿತ್ತು ಮತ್ತು ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ಜನಪ್ರಿಯವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ವೈಜ್ಞಾನಿಕ ಚಟುವಟಿಕೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಇದು ನಿರ್ದಿಷ್ಟ ಅವಲೋಕನಗಳನ್ನು ಮತ್ತು ಸಂವೇದನಾ ಅನುಭವಗಳಿಂದ ಪ್ರಾರಂಭವಾಗಿ ನಂತರ ಅವುಗಳಿಂದ ಸಾಮಾನ್ಯ ತೀರ್ಮಾನವನ್ನು ಅಭಿವೃದ್ಧಿಪಡಿಸುತ್ತದೆ. ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್, ಆಲ್ ಜಿರಾಫೆಸ್ ದಟ್ ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಸೀನ್ ಹ್ಯಾವ್ ವೆರಿ ಲಾಂಗ್ ನೆಕ್ಸ್. ದಿಸ್ ಈಸ್ ರಿಪೀಟೆಡ್ ಅಬ್ಸರ್ವೇಷನ್ಸ್. You observe giraffes and you see that most of the giraffes have very long necks. So when you repeatedly observe these giraffes, you will get one common statement that these all giraffes I have seen will be having a very long necks. All giraffes have a very long necks. That is your statement from repeated observation. Therefore you conclude that all giraffes have long necks. This is conclusion, your conclusion. And this type of statements from specific observations and sensory experiences of you will be the judgment under induction method. Okay, so next one is deductive reasoning. This is rationalist's approach. Under deductive reasoning, the reasoning begins with general statement or premises, and through logical argument comes to a specific conclusion. ಅಂದರೆ ಸಾಮಾನ್ಯ ಹೇಳಿಕೆಗಳಿಂದ ಪ್ರಾರಂಭವಾಗಿ ತರ್ಕಬದ್ಧವಾದ ವಾದಗಳ ಮೂಲಕ ಒಂದು ನಿರ್ದಿಷ್ಟ ತೀರ್ಮಾನಕ್ಕೆ ಬರೋದು ಎಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ ಅದು ಡಿಡಕ್ಟಿವ್ ಮೆಥಡ್ ಅಂಡರಲ್ಲಿ. ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ಒಂದು ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಅಂದರೆ ಆಲ್ ಲಿವಿಂಗ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ವಿಲ್ ಇವೆಂಚುವಲಿ ಡೈ. ದಿಸ್ ಈಸ್ ಅ ಜನರಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್. ದಿಸ್ ಅನಿಮಲ್ ಈಸ್ ಅ ಲಿವಿಂಗ್ ಥಿಂಗ್. ಇನ್ಫರೆನ್ಸ್ ಸೆಕೆಂಡ್ ಪ್ರಿಮೈಸ್. Therefore this animal will eventually die. This is the simplest form of deductive argument and deductive argument. For example, ಅಂದರೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಹೇಳೋದಾದರೆ ಎಲ್ಲ ಜೀವಿಗಳು ಅಂತಿಮವಾಗಿ ಸಾಯುತ್ತವೆ ಅನ್ನೋದು ಒಂದು ಸಾಮಾನ್ಯ ಹೇಳಿಕೆಯ ಮೊದಲ ಪ್ರಮೇಯ. ಹಾಗೆ ಈ ಪ್ರಾಣಿ ಒಂದು ಜೀವಂತ ವಸ್ತು ಅನ್ನೋದು ಎರಡನೇ ಪ್ರಮೇಯ. ಇದರಿಂದ ನಿಮಗೆ ಬಂದಂಥ ಕನ್ಕ್ಲೂಷನ್ ಅಂತಂದರೆ ಪ್ರಾಣಿಗಳು ಅಂತಿಮವಾಗಿ ಸಾಯುತ್ತವೆ ಅನ್ನೋದು. ಇದು ಅನುಮಾನಾತ್ಮಕವಾದದ ಸರಳ ರೂಪವಾಗಿದ್ದು ಇದನ್ನು ಸಿಲಾಜಿಸಮ್ ಎಂದು ಹೇಳಲಾಗುತ್ತೆ. Third one is hypothetico-deductive reasoning or scientific method. Under this, the hypothetic-deductive method combines inductive and deductive reasoning, resulting in the to and pro process of identification or clarification of a problem, developing a hypothesis inductively from observations, charting their implications by deduction, practical or theoretical testing of the hypothesis, rejecting or refining it in the light of the results, is the
combination of experience with deductive and inductive reasoning, which is the foundation of modern scientific research and is commonly referred to as scientific method. ಸೊ ಸೈಂಟಿಫಿಕ್ ರಿಸರ್ಚ್ ಏನು ಯೂಸ್ ಮಾಡುತ್ತೆ ಅಂತಂದರೆ ವೈಜ್ಞಾನಿಕ ವಿಧಾನವನ್ನು ಯೂಸ್ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಈ ವೈಜ್ಞಾನಿಕ ವಿಧಾನದಲ್ಲಿ ಹೇಳಿಕೆಗಳನ್ನು ನಾವು ಮೊದಲು ಅವಲೋಕಿಸುತ್ತೇವೆ. ಪ್ರಾಯೋಗಿಕವಾಗಿ ಮತ್ತು ಅಥವಾ ಸೈದ್ಧಾಂತಿಕವಾಗಿ ಪರೀಕ್ಷೆಗೆ ಒಳಪಡಿಸಿ ಫಲಿತಾಂಶಗಳ ಬೆಳಕಿನಲ್ಲಿ ಅದನ್ನು ನಾವು ತಿರಸ್ಕರಿಸಬೇಕು ಅಥವಾ ಪರಿಷ್ಕರಿಸಬೇಕು ಅನ್ನೋದನ್ನು ನಾವು ಆಧುನಿಕ ವೈಜ್ಞಾನಿಕ ಸಂಶೋಧನೆಯ ಮೂಲಕ ನಮಗೆ ಗುರುತಾಗುತ್ತೆ. ಸೊ ಇನ್ ಟುಡೇಸ್ ವರ್ಲ್ಡ್ ಎವ್ರಿ ಫೀಲ್ಡ್ ಈಸ್ using modern scientific research, that is scientific method, in order to develop or in order to prove new inventions or innovations in any field of activities.